Pamirsa, pinaka atur suksma majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, krama Desa Adat Timbrah Kabupaten Karangasem ngamargiang usaba dalem sane pinaka tetamian leluhur tur kalaksanayang tilem kaulu nemu kajeng antuk ngaturang guling ring Pura Dalem. Kelian Desa Adat Timbrah I Wayan Gunaksa nlatarang, risampun naenin ngandek awarsa sangkaning pandemi, warsane mangkin Desa Adat Timbrah mawali ngamargiang usaba dalem. Krama sumaken tur nyanggra pisan antuk pamargi tradisi sane pinaka tetamian leluhur, katarkayang wenten domas nanggu 78 ukud guling sane katur rauh saking suang-suang kakak adat. Tradisi puniki kamargiang pinaka rasa panyuksmaning manah majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa antuk napi sane sampun kaicen majeng krama. Jadi pada intinya kami melaksanakan upakara adat usaba dalem ini sempat terhenti tahun 2020 karena pandemi. Jadi masyarakat kami sekarang sangat antusias sekali melaksanakan atau menghaturkan guling sebagai persembahan puji syukurnya kepada Ida Sang Hyang Widi Wasa atas rahmat beliau melimpahkan hasil upakara di dalam pertanian. Lianan punika, tradisi usaba dalem taler matetujon nyumia buta kala, malarapan ngaturang caru godel. Pinaka utsaha nambakin panglalah COVID-19 klaster upacara, paiketan desa sampun nedunang Satgas COVID-19 desa antuk mastikayang protokol kesehatan sida mamargi antar. Juliana miwah Angkat Wirawan, Bali TV.